wananchi na Mheshimiwa Vincent Abuga na MCA wa ward ya Busere. Busere kutoka Kitutu chache sana. Ontagete goteba ngari tukuri arero impeachment motion ya Oskinde ya Jaji Assembly. I want to say huko impeachment ya motion ya ndemo is an indication nga wananchi sibaikere batagete tokore exercise yo ko impeach abantu because itari ara mirimo ya dorede dese Assembly. Or I want to say chinguru eji chinyinge tubwate instead to chibega sama na impeachment kono tigato chibege samba gendo tuchake kumanya emejando y'abananchi bari batwagerete chikora ontagete gusaba nga chinga kitiyete chinyinge gato irazo ko discuss ya mangana y'amagendo tumanye chipara chiazarekire tumanye birasi byazarekire tumanya mangana ya maji because unabona embranja atwa yuria rais unabona abantu baitumba kwatia maji bakunyu ngakiare goja go byo tunabaheshimiwa tubuke ko ruchitoro ime turia rais nganinki abananchi baitu batutumetaiga tuichokora finally tagete gusaba zaki si county government tochi chamu na barai tubeke differences chitokana turia rais our mandate as MCS erinde tokonya abananchi bari batwagerete chikura yuria rais emyaka ebere yaire since we came into office lakini ntorabe bwachi bwa mangana ali twatebeti abagi chikura ngakiare go bya asama tukaya tigarete ara around 3 years now tokora yara maya erinde go tokoina asaba 2027 at least totware kitoko bate otherwise tagete go sabanga nandigira ndia baishibu bari twabamo asoko make sure impeachment yetraida ya sabasani